Rais mukathe William Ruto naugite no mwanka nthiguru ya Kenya itigane na kuromba marandu kwethira igakura na kuinyiria murigo ni kinya Mukenya uria kagita gaka ethiritwe akiinyirua anene ni ugoti kiri igeria ria kujaria. Ruto aritie ndiria agukari mathikone ja mutano ng'ina umukuru wa munini wawe Rigathi Gachagua ntere cia Mathira kauntine ya Nyeri. Jua huzuni zetu, sema nasi. Rais Ndagitari William Ruto akiaria mathikone ja mutano ng'ina umukuru wa munini wawe Rigathi Gachagua ntere cia Mathira kauntine ya Nyeri, naugite agatigira marandu ija kunyianyia. Ile budget tuko nayo sasa inatufanya tukope karibu shilingi bilioni 900. Na hiyo kukopa lazima tuanze kuipunguza, kwa sababu tunaweka madeni makubwa kwa wananchi wa taifa letu la Kenya, na hasa kwa wale ambao watatufuata baadaye. Lazima tuanze safari ya kupunguza madeni kwa Wakenya. Ara nandi augite bakagita mantu ja gitumi na kinya kwongera kathari kiri urimi kenda gukandana na garama ya uturo. Budget hii tuliyo nayo, nataka kwanza tupunguze bilioni 300. Tuondoe zile vitu ambazo zinaweza kungoja, ili tupange kwanza, tukamilishe mabarabara ambazo zimeanzishwa, tukamilishe mambo ya maji ambayo imeanzishwa, tukamilishe zile vitu ambazo zitatusaidia, na pia tuweke pesa katika mambo ya kilimo ili tuweze kuzalisha chakula, tupunguze hii gharama ya maisha ambayo imepanda katika taifa letu la Kenya. Na kinya kuria ndwang'i cionthe cia thirikari cigwatanire gukuria mugongo. Mimi nawaomba ya kwamba kuna kazi, kuna kibarua tuko nayo hapa mbele, lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo kibarua tunatoshana naye. Hiyo kibarua tunatoshana naye. Tutafanya hiyo kazi ili tuhakikishe ya kwamba pale mwisho watoto wetu hawatarithi deni kutoka kwetu. Kwa hivyo, mimi nataka tushirikiane. Kuna sheria tutapeleka bunge. Mimi nawaomba wabunge wetu kutoka pande zote, tuko na jukumu ya kupeleka taifa letu mbele. Nkatho cia mwanya ni untu bwa ugwe wa gwata kanya gaku na kwithirwa ugwatanite na bautwi kiri nteto cietu cia ruthemo. Tucemanie thaa 3:30 akiri nteto iji na ingi nkuruki. Mbita Maureen Kinya, monanetwa mathithio ni Maureen Kome.